Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Иахьа Аԥсны Жәлар Реизара аилатәараҿы ишьақәдырӷәӷәеит аҳәынҭқарраҿы аҭагылазаашьа ҷыда алагаларазы атәыла ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба иусԥҟа. Аҭагылазаашьа ҷыда алагалоуп уаха асааҭ 24 инаркны мшаԥымза 20-нӡа. Ажәабжь аацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Адунеи аҟны аҿиара иаҿу ачымазара ҿкы коронавирус ареспубликаҿы аԥырҟәҟәааразы атәыла анапхгара иахьанӡа еиҿыркаахьоу аусқәа маҷӡам, аха ахҭысқәа рцашьа иаҳнарбоит аҭагылазаашьа ҷыда аԥҵамзар, ауадаҩрақәа цәырҵырц шалшо. Убри азоуп Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо аҭагылазаашьа ҷыда аԥҵаразы аусԥҟа инапы заҵеиҩыз. Сегодня был подписан указ, исполняющий обязанности президента Республики Абхазия, о введении чрезвычайного положения в Республике Абхазия. В целях защиты жизни и здоровья граждан, предотвращения распространения в Республике Абхазия коронавирусной инфекции COVID-19 на основании статьи 53 Конституции Республики Абхазия, статьи 2 Конституционного закона Республики Абхазия о правовом режиме чрезвычайного положения в Республике Абхазия ввести с 0 часов 0 минут 28 марта 2020 года чрезвычайное положение на всей территории Республики Абхазия сроком до 0 часов 0 минут 20 апреля 2020 года. Координационному штабу по защите населения Республики Абхазия от коронавирусной инфекции в зависимости от конкретных обстоятельств представлять на утверждение меры, предусмотренные статьёй 4 Конституционного закона о правовом режиме чрезвычайного положения. Валери Бганба адепутатцәа иреилиркааит аҭагылазаашьа ҷыда алагалара ҵакыс иамоу. Ажиотажного какого-то спроса на товары не наблюдается, не наблюдается резкого увеличения цен на товары. Кроме того, мы запустили из наших людей, это и АБЕП, и комитет по госстандарту для проверок ценообразования. Если будет неправомерное завышение цен, естественно, мы имеем право применять какие-то санкции. Но для выполнения всего комплекса тех мер, которые были приняты, нам всё-таки не хватает, конечно, правовых оснований. Прежде всего, любой сегодня может оспорить наше распоряжение о закрытии, допустим, того или иного объекта. Поэтому мы попросили вас принять наш указ о введении чрезвычайного положения. Я ещё раз хочу вам сказать, что у нас не меняется ничего к тому распоряжению, которое вы здесь одобрили. Распоряжением Мишустина закрыты все санатории, дома отдыха, гостиницы до 1 июня. Поэтому есть опасения, что могут массово начать переходить нашу границу, если мы не поступим таким же образом. До 1 июня я не хотел бы закрывать, но до 1 мая, я думаю, что надо закрыть. Я разговаривал с Асланом Георгиевичем, он знает это распоряжение, он тоже выразил своё согласие с тем, что нам надо на этот шаг действительно идти. Адепутатцәа аҭагылазаашьа ҷыдазы аусԥҟа ахәҭаҷқәа зегьы ирылацәажәеит. Убри аан дара иҟарҵаз ажәалагалақәа ҳасаб рзуны, аусԥҟа анагӡаразы иарбаз ахәҭаҷқәа рыхәҭак аҭахым ҳәа иԥхьаӡаны иамырхит. Урҭ дрықәшаҳаҭхеит Валери Бганба. Ареспубликаҿы аҭагылазаашьа ҷыда алагаларазы ахада иусԥҟа шьақәдырӷәӷәеит Жәлар Реизара аҟны. Уи азы рыбжьы арҭеит 37-ҩык адепутатцәа. Апарламент аӡбамҭаҿы иазгәаҭоуп ирыдыркылаз ақәҵара Аԥсны Аконституциатә усӡбарҭеи, иреиҳаӡоу аусӡбарҭеи, апрокуратура ахадеи, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи, аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзуреи рышҟа анашьҭра, анаҩс иара анагӡаразы. Даур Инаԥшьба, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба иҟаиҵаз адҵа инақәыршәаны, мшаԥымза 26 инаркны, Ԥсоутәи аҳәааҿы аҳәаанырцәынтәи атуристцәа хаҭала аԥсшьара ҳәа, насгьы аекскурсиатә тур ҳәа иаауа ауааԥсыра агәаҭара аушьҭратә пункт аҿы иаурмышьҭроуп. Адҵа ҟаҵоуп иара убасгьы ҳтәылаҿы аекскурсиатә ҭыԥқәа Риҵа, Афон Ҿыцтәи аҳаԥы, ауахәамақәа уҳәа аобиектқәа зегьы ркызарц. Арҭ аԥҟарақәа иахьынӡарықәныҟәо еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Шәахәаԥш Дениза Гергиаԥҳа иазлархиаз анҵамҭа. Ашьыжь асааҭ 10 рыбжазы ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит Ԥсоутәи аҳәаа. Сааҭки бжаки нарзынаԥшуа аԥсуа ганала агәаҭара аушьҭырҭа ҭыԥ аҿы аус ҳуан. Аҳәаахьчаҩцәа ракәзар, рус нарыгӡон. Закрыто всё. Всё, мы просто возвратимся, да. Ну что сделаешь? В следующий раз придётся. Абду, аб, ҩыџьа ахәыҷқәа ӡыцны аԥсшьара ҳәа Аԥсныҟа иааз Урыстәыла атәылауаа аҳәаахьчаҩцәа ражәа ҩбамтәкәа ихынҳәны ицеит. Ас ирхынҳәыз ауаа маҷмызт. Аҩныҟа иаауаз мамзаргьы мышкы ҳәа ҳтәыла иаҭаауаз Урыстәыла атәылауаа аурышьҭуан. Аекскурсиақәа зегьы иаанкылоуп амашьынақәа, урҭ аҳәаа ахыҵра азин рымаӡам, ҳара ара иҳаргьежьуеит. Егьи, иҵегь, иахьа аԥыза-министр игәҭҵаарала амагазинқәа аанкылоуп, уи иармаҷит ауаа ииасуаз, аԥыхьа аасҭа ирацәаӡаны иармаҷит. Егьыс аԥсшьара иаауа иахьа адҵа ҳамоуп. Апутиовкақәа уаанӡа измааз убарҭгьы рыргьежьра. 10-ҩык инреиҳаны иахьа иҳаргьежьхьоу ыҟоуп. Ажәлар зегьы рҟынӡа инагоуп ҳәа сгәы иаанагоит, изаҳахьоу, издыруа рацәоуп, аҳәаа ахыҵра изгәалало ишармаҷтәу. Абри ижәбо аҳәаа иахыҵуа аԥҳәызба агәаҭара аушьҭырҭатә пункт аҿы днеиаанӡа Аԥсныҟа лаара хықәкыс иамоу аҭак ҳалҭеит. Я хочу навестить свою маму, она здесь живёт, ей 70 лет исполняется, юбилей. Но я в этом году была в Мексике, во Франции, в Вене, поэтому не боюсь. В Австрии, вернее. Так что соблюдаю карантин, уже 3 недели прошло. Чувствую себя прекрасно. Аԥҳәызба атепловизор дахысит, ашоура лымаӡамызт, аха дук хара имгакәа аҳәаахьчаҩцәа ддыргьежьит. Уаҳа ҳазҵаарақәа рҭак аҟаҵара дақәшаҳаҭымхеит, аха излеилкаахаз ала, лара аԥсуа аурыс ҳәаа уажәраанӡа дахымсӡацызт. Убри аан аԥҳәызба иазгәалҭеит лан Аԥсны дшынхо, насгьы лара шықәсыбжак аԥхьа Аԥсныҟа дшаахьаз. Иҳәатәуп, абазаҿы лыхьӡ зларбамыз ала, уажәраанӡа аҳәаа иахымсыц аԥҳәызба Аԥсныҟа лаара даҽа хықәкык шамаз. Аҳәааҿы игылоуп атепловизор, аус руеит Гагратәи араион хәышәтәырҭа аҳақьымцәа. Зымца шоура ҳараку ауаа ахәышәтәырҭахь ирышьҭуеит. Ҳара ҳгыланаҵы Урыстәыла атәылауаҩ аӡәы дырхынҳәны дрышьҭит. Ҳтәылаҿы акарантин рыларҳәаанӡа Ԥсоутәи аҳәаа уахыки-ҽнаки иахысыр ауан 15 нызқьҩык ауааԥсыра. Уажәы 2000-ҩык иреиҳаӡам, иазгәаҭатәуп ҳтәылауаа аҳәаа ахысра азин шрымоу, аха мышкы изныкымкәа иахыҵуазаргьы атепловизор иахысуазароуп. Мышкы ҳәа иаауа, Урыстәыла атәылауаагьы аҳәаа ахыҵра азин рымоуп, иаурмышьҭуа уахык иадамзаргьы аԥсшьара ҳәа иаауа асасцәа роуп. Здравствуйте, скажите, пожалуйста, вы с какой целью в Абхазию? В гости. На сколько дней? Не знаю, как получится. А куда в гости, к кому? А я не помню. Да ладно? Да. А вы откуда приехали? Как? Вы откуда приехали? Из Сочи. А вас не смущает, что вот гуляет коронавирус, и вот граница закрыта? Да нет, в принципе. А вы всё-таки в отель или в гости к кому-то? В гости. На сколько дней? Это важно. Ну, на 10 где-то. Арҭ аҭаацәарагьы иргьежьны ирышьҭит ашоура шрымамызгьы, излеилкаахаз ала, дара аԥсшьара ҳәа иаауан Аԥсныҟа. Шәара изыжәбаз еиԥш, иаауа ажәлар рацәоуп, ҳара ҳрызҵаауеит, хықәкыс иамоу Аԥсныҟа раара. Ишыжәбаз еиԥш, аԥсшьара иаауа иахьагьы ҽнак Афон ицаны зыԥсы зшьар зҭаху ыҟоуп, ҽнак ҩымш егьырҭ аҭыԥқәа рҿы иреиуҳаркаауеит иахьа урҭ аҭыԥқәа аус шырымоу. Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба идҵа инақәыршәаны адәқьан Duty Free-гьы аус ауӡом. Ҳҭыхратә гәыԥ аус ауанаҵы араҟа иҳақәшәеит иҟоу аҭагылазаашьа агәаҭаразы иааз Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәагьы. Аус шыруа гәаҳҭар ҳҭахуп. Иахьа аԥсҭазаара ус ишыҟоу шәа ижәдыруа зегьы гәаҳҭар ҳҭахуп. Иҟаҵ-, аиаша уҳәозар, зегьы иашаны иҟарҵоит. Иашаны иҟарҵоит. Распоряжение зегьы рымоуп. Атехника рымоуп. Шәхалагьы ижәбоит абра иҟоу. Ус ажиотаж ыҟаӡам. Аекскурсиақәа Аԥсныҟа инарышьҭӡом. Анаҩсан ҳара ҳарҭааит Гагра ақалақь асасааирҭақәа. Абраҟагьы азин рымаӡам урҭ реиҳабацәа атуристцәа рыдкылараз. Асасааирҭа Раид атуристцәа ҳәа аӡәгьы дҳамбеит ҳанаҭааз аамҭазы. Уи аиҳабыра ражәақәа рыла ҩыџьа заҵәык рымоуп, дара урҭгьы акарантин рыларҳәаанӡа иаҭааз роуп. Заа арҭ амшқәа рзы атурист путиовкақәа аазхәоз зегьы ирыздырхынҳәуеит, мамзаргьы даҽа аамҭак ахь ииаргоит рыԥсшьара. Аргьежьра азыҳәан аҩаԥса сас иаҩуа Аԥсны адунеихаангьы аӡәгьы димыргьежьдац, аха аус зуа аӡӷабцәа ара иҳамоуп. Аԥсны Ахада иақәиҵаз аамҭа агәыбжьанала аӡәыр ҭел дасма раԥхьаҟа нас асааирҭаҿ саангылар сҭахуп иҳәазар, ирарҳәоит ҳазҭагылазаашьаз ауп Аԥсны. Абри ақәра иамоу, амш иамоу аамышьҭахь, арыцхә аамышьҭахь, бзиала шәаабеит ҳәа рарҳәоит, ишахәҭоу еиԥш ҳрацәажәоит. Егьыс иахьатәи аҭагылазаашьа ҳсасааирҭа шәазҵаар шәҭахызар, аԥсшьаҩцәа русгьы ҳамаӡамызт, аиҳабы дҳамоуп, Бениа Рафаель Манча-иԥа. Иаԥхьаҟагьы асасааирҭаҿы аус зуа рызегьы еидкыланы ишахәҭаз еиԥш иреиҳәахьеит, ҳусумҭа ҳармаҷхеит. Нас, иазхьчо дыҟоуп. Ара аӡә дааиргьы иззымдыркәа аӡә дақәшәар, бзиала шәаабеит зҳәаша дҳамоуп. Егьи абжьара ҳусурҭа аанкылоуп. Асасааирҭа «Амра» акәзар, уи аиҳабыра излаҳарҳәаз ала, 30-ҩык иреиҳам уажәтәи аамҭазы иҟоу аԥсшьаҩцәа. Абжьааԥны аус зуа амедицинатә кабинетқәа, акинотеатр, ахәмарратә ҭыԥқәа уҳәа зегьы ркуп. После того, как вышло распоряжение, все меры абсолютно были предприняты. Мы закрыли развлекательный центр наш, Дом культуры, были отменены все кинопоказы, которые были запланированы, также закрыты рестораны общественного питания. Также закрыто кафе в торговом центре. Оздоровительный центр, да, также всё закрыто. Главврач находится на территории «Амра Парк Отель». Дежурный врач находится для измерения температурного режима у гостей, которые сейчас проживают и приехали к нам отдыхать до распоряжения. Мы минимизировали пребывание количества персонала на рабочих местах. Весь персонал, который по необходимости задействован в работе, это экстренные в основном службы, предполагает собой дистанционный режим работы. Если у сотрудников есть признаки любой инфекции, не только, мы не говорим про коронавирусную инфекцию, мы говорим вообще про частые в этот сезон ОРВИ, ОРЗ, то есть любые признаки ОРЗ, он отстраняется от работы, соответственно, ему рекомендовано провести самоизоляцию собственную с термометрией и с отслеживанием своего состояния. В случае ухудшения состояния самочувствия рекомендовано обратиться уже в официальные органы здравоохранения и, соответственно, известить службу санэпиднадзора. Анаҩсан ҳара ҳамҩахан амилаҭтә реликттә парк Риҵаҟа. Агәаҭаратә пункт аҿы амашьына ҳәа акгьы ҳақәымшәеит, уахь иҭалозгьы уаҩ дҳамбеит. Ҳара ҳахысны аӡиа Риҵанӡа ҳцеит, акаҳуажәырҭақәеи акрыфарҭақәеи зегь ҭацәын. Ԥсшьаҩы ҳәа уаҩ дҳамбеит, амала акрыфарҭақәак рҿы аԥшәмацәа аилыргара иаҿын, дара ражәақәа рыла агәыӷра аадырԥшуеит, акарантин ашьҭахь ԥшӡала аԥхынтәи асезон аадыртып ҳәа. Аха иахьала зегь еицҿакны, ҳтәыла ауааԥсыра акоронавирус рацәыхьчара еиҳау ус ыҟам ҳәа азырыԥхьаӡоит. Иҟоу адҵа ақәныҟәара, агәҽанызаара аарԥшра, уи ада ԥсыхәа ыҟазар аҳәаа ахымсра, ауаа рацәара ахьеизо амнеира уҳәа абарҭ аԥҟарақәа дасу хықәкыс ианышьҭих, ачымазара ҿкы аиааира залыршахоит, рҳәоит аспециалистцәа. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Ишаҳҳәахьоу еиԥш, ауааԥсыра ачымазара ҿкы коронавирус рацәыхьчаразы аусбарҭабжьаратә оперативтә штаб инеиԥынкыланы аусура иаҿуп. Уи ахьӡала ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟаиҵоит атәыла агәабзиарахьчареи асоциалтә еиқәыршәареи рминистр ихаҭыԥуаҩ Алхас Канџьариа. На сегодняшний день в стране, в Республике Абхазия, введено чрезвычайное положение. Эти меры приняты не просто так, приняты не по той простой причине, потому что наши граждане, к сожалению, не соблюдают карантин. Это мы делаем для того, чтобы можно было изолировать их друг от друга, от мест массовых скоплений, чтобы они не ходили. И, в принципе, то чрезвычайное положение, которое вводится, оно это и подразумевает. Поэтому убедительная просьба всех граждан республики оставаться дома, не посещать места массовых скоплений, это свадьбы, похороны, выходить на улицы только по необходимости. Мы не говорим сегодня о том, что у нас имеется вспышка коронавируса. Нет, такого нету. На данном этапе ни одного больного, зафиксированного коронавирусом, не было. Также нужно отметить то, что совместно со всеми медиками нашей страны прорабатывается и дорабатываются этапы маршрутизации данных больных, которые в случае вспышки будут выявлены. Хотелось бы отметить то, что в период с 26 по 27 этого месяца, соответственно, в инфекционной больнице города Сухум находилось порядка 19 человек с подозрением на коронавирусную инфекцию, но после проведения тестов у ни одного человека коронавирус не подтвердился. Прошу вас от всего медицинского сообщества и от лица Министерства здравоохранения соблюдать все необходимые меры предосторожности, носить средства индивидуальной защиты, мыть руки и избегать места массовых скоплений людей. В свою очередь, координационный штаб ежедневно будет собирать информацию и предоставлять её всем жителям Республики Абхазия о текущем состоянии у нас в республике касаемо коронавируса. Даҽазныкгьы иазгәаҳҭоит ачымазараҿкы коронавирус иахьазы Аԥсны џьаргьы ишаарԥшым. Убас шакәугьы, агәабзиарахьчара аминистрра агәҽанызаарак аҳасабала араион хәышәтәырҭақәа ырмазеины ирымоуп. Аспециалистцәа излазгәарҭо ала, иаҭахны иҟалозар, Гәдоуҭатәи араион хәышәтәырҭаҿы 200-ҩык рҭыԥ ырмазеины иҟоуп. Убри азы иахьа аминистрра ахаҭарнакцәа араион хәышәтәырҭахь инаргеит аҭыԥантәи аҳақьымцәа рхы иадырхәаша амедицинатә маҭәашьарқәа. Иахьа Гәдоуҭа ЦРБ, Гәдоуҭа араион абольницаҿы иааҳгеит ахәшәқәа, иаҭаху ахәшәқәа. Иара ачымазаҩра осложнениақәа иҟанаҵо, убри ҳараӡак ауаҩԥсы иԥырхагоу иара авирус акәӡам, абри осложнение иҟанаҵо ауаҩԥсы иҿы. Убри иаҭаху ахәшәқәа зегьы рыла иахьа еиқәҳаршәеит ахәшәтәырҭа. Ачымазаҩцәа ҳәа аӡәыр дҟалозар, убригьы ишахәҭоу иахәшәтәратәы аҭагылазаашьа иахьа ишьақәыргыланы иҟаҳҵеит. Аҵыхәтәантәи аамҭазы адунеи аҿы ицәырҵыз акоронавирус захьӡу ачымазараҿкы аԥырҟәҟәаразы ҳреспубликаҿы еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркаауеит. Ачымазараҿы агыларазы Очамчыратәи араион хәышәтәырҭаҿы имҩаԥырго аусқәа ирызкуп Алиас Қәырсаиа ианҵамҭа. Араионтә хәышәтәырҭа уаназааигәахо, улаԥш иҵашәоит ахәышәтәырҭа агәашә аҿы игылоу амчамба. Хәажәкыра 26 инаркны, ахәышәтәырҭа иадҵаауа зегьы уахь инеиаанӡа араҟа ршоура ршәоит, иҭырҵаауеит ргәабзиара зеиԥшроу. Урҭ рыбжьара зшоура ҳараку ыҟазар, ацхыраарас иатәу амашьынала Аҟәаҟа иаарышьҭуеит. В лёгких случаях, если у человека, допустим, лёгкая, там, небольшая температура, насморк, боли в горле, если нет там, усиленного кашля, если нет одышки, боли в грудной клетке, если нет отягощённого состояния, то есть пациенты, которые в лёгкой форме переносят эту инфекцию. Этим пациентам будет дана рекомендация по телефону, и, значит, будет консультировать доктор. И я думаю, что этим больным лучше будет оставаться в домашних условиях, чтобы не зацепить какую-то инфекцию по дороге. Ну, а и, соответственно, люди, у которых будет осложнённая ситуация с нарастающей одышка, кашель, загрудинные боли, то к таким пациентам по решению дежурного врача, по согласованию с главврачом, и я параллельно согласовываю со стационаром, который будет принимать таких пациентов. Уже в республике обозначено несколько таких стационаров. Мы будем переправлять пациентов туда. Ахәышәтәырҭаҿы уахи-ҽни иҷаԥшьоит ацхыраара ласы автомашьынақәа ҩба. Урҭ руак ҷыдала аус ауеит агрипп чымазара зыхьуа ауааԥсыра рзы. Ахәышәтәырҭаҿы иҟоуп иааиԥмырҟьаӡакәа аус зуа аҭел. Уи аномер ақыҭақәа рхадацәа рыла ауаа ирыларҳәахьеит. На сегодняшний день мы продолжаем работать пока в том же режиме, но приучаем наших людей, чтобы они консультировались по телефону. То есть мы свой район знаем, в основном всех своих хроников, значит, знаем, и они имеют наши номера, и у них есть возможность звонить нам и получать консультации по телефону. Это делается для того, чтобы минимизировать контакт людей между собой. Для тех, которые всё-таки будут обращаться в нашу больницу сегодня, Минобороны любезно нам предоставила палатку. Выстроили палатку у въезда на территорию нашего двора. Значит, в этой палатке это пункт термометрии, то есть сортировочный пункт, там, где пациенты, прежде чем попасть к нам на территорию, будут проходить термометрию. Значит, там будут задействованы наши медсёстры, которые будут измерять температуру, записывать на листочки, и с этим листочком они заходят на нашу территорию. Если у пациента хоть это температура повышенная 37 и выше, направляется в отдельное крыло, где будет предоставлена комната для дежурного врача, который будет смотреть инфекционных больных. Араион анапхгара ахәышәтәырҭа иаҭааны иагу иабзоу еилыркаауеит. Араион ахада инапынҵақәа назыгӡо аиажәақәа рыла, уаҵәы иахымгакәа ахәышәтәырҭаҿы иаахәахоит ацәарҭа ҿыцқәа. Аҳәынҭқарра ацхыраара иҳауз ахәшә ҳаухьеит, иаҳмоуцгьы ҳара ҳхатә харџьала абри иахьеи уаҵәи ирылагӡаны, ҳгәы иҭоуп иазгәаҭаны, уигь џьара ԥсыхәа ҟаҳамҵар ада ԥсыхәа ыҟам. Уи ахыхь араион аҿы ҳқыҭақәа рхадацәа зегьы ргәы рҽанҵоуп, ԥсреи, бзареи, чареи, ԥсхәреи ҳаԥсуа жәлар ҳаидкыланы ҳазку ауп, аха иахьынӡазалшо ауаа рацәа адымгаламкәаны, рхы гәаҭаны, рхы шаҭаны, уи маҷк аанкылара шуадаҩугьы, нас ауаа рыхдырра ҳақәгәыӷны ргәы рҽанаҳҵеит. Макьаназы ҳреспубликаҿы коронавирус ачымазара змоу ҳәа ашәҟәы уаҩ дҭагалаӡам. Алиас Қәырсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Акоронавирус иадҳәаланы иҟоу аҭагылазаашьа инамаданы, Аԥсны иаартуп иҷыдоу аизгаратә счиот. Уи аускылаҩцәа иаԥырҵаз ахеилак ҿыц иҟанаҵаз ажәалагала иабзоурахеит. Шьҭарнахыс акоронавирус иаҿагылоу аштаб аҟны аускылаҩцәа рҟынтәи ихаҭарнакра иулоит Борис Барцыц. Убри аан аускылаҩцәа рхеилак аҳәара ҟанаҵоит, алшара змоу зегьы адгылара ҟарҵарц. Атәылаҿы ачымазараҿкы коронавирус иадҳәалоу аусмҩаԥгатәқәа зегьы ирыцкуп аспециалистцәа иҳаларҳәо иуадаҩым аԥҟарақәа рықәныҟәара. Амассатә информациа ахархәагақәа рҿы лассы-лассы иазгәарҭоит ишахәҭоу аҩны аҟазаара, ахеиҷаҳара, аха изеиԥшроу ииашаҵәҟьаны аҭагылазаашьа? Арҭ аԥҟарақәа иабанӡарықәныҟәо ҳауаажәлар? Ақалақь иалсит ҳҭыхратә гәыԥ ирбаз, ираҳаз анаҩстәи анҵамҭаҿ. Адунеи иалаҵәаз ачымазараҿкы акоронавирус ҳтәылауаа рацәыхьчаразы Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо аԥыза-министр Валери Бганба идҵа инақәыршәаны, хәажәкыра 27 инаркны мшаԥы 7-нӡа ҳтәылаҿы ирылаҳәоуп акарантин. Ауааԥсыра изныкымкәа ирылаҳәан ас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа аан ақалақь аҿы иахьынӡауа аиҭанеиааира рмаҷны, доусы иҩны даанхар шахәҭоу. Иазгәаҭатәуп ажәлар рахь иҟаҵаз алаҳәарақәа алҵшәа шроуз. Амҳаџьырцәа рыԥшаҳәаҿы мышқәак раԥхьа еиҭанеиааиуаз ауааԥсыра рхыԥхьаӡара маҷхеит, аха егьа ус иҟазаргьы, иуԥылоит аӡәык-ҩыџьак аԥшаҳәаҿы зыԥсы зшьо, мамзаргьы аусурахь ицо ҳтәылауаа. Сара стәоуп, аха сара иҟасҵаз иашаӡам, зегьы аҩны стәазар акәын. Аха са, уара, сара абарҭ аҿароуп, сагьсрум, сара 80 шықәса схыҵыр сагьсыгӡам, аха са соуп аԥхьа иааго, егьырҭ, ҳасаган егьырҭ анцәа игарумыхьан, анцәа шәанаат, исыхәмаруаз, значит, иашоуп, иашоуп ирҳәо, ауаа маҷхо имаҷуп, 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 аиаша ҟарҵоит, значит, ҳаҩнқәа рҿы ҳтәазароуп, амни ирҳәо, аиҳабыра ирҳәоз, ҳаиҵбыра ирҳәоз, абра, постановление ҳауаҩрыцәа хсинагьы ирҳәаз ала убри ҳацныҟәароуп. Убыс сгәы иаанагоит, нас зегьы бзиахоит, ҳпату ақәҳҵароуп. Абас абри ҟаҵо, абас. Аҩны ҳзыҩнатәом. Ҳақалақь ҭууа, анцәа иҟынтә, зынӡа ашәқәа ркны асҵәҟьа ҳтәаны ҳзыҟаҵом. Аибашьра анцоз аҩны ҳаҩнатәамызт, уажәы абри гриппк аагәарлеит ҳәа, абри азы аҩны ҳаҩнатәарыма? Анцәа ҳалахь ианиҵаз алаҳҵала. В этом мире никто не защищен ни от чего. Поэтому лучшая мера предохраняться, вот как на границе проводят там обследование. Я считаю, что это правильно. И то, что закрывают все, правильно, это решение правильно. Все время у меня салфетки, вот дома сидим, это просто индивидуально уходим где-то посидеть одним, чтобы ни с кем не контактировать. Ну, стараться не общаться, подальше быть друг от друга, а так, я считаю, что нормально. Конечно, сказали с завтрашнего дня дома сидеть, значит, будем сидеть дома. Мы законопослушные люди. Ахыхьчара аҭахуп анырҳәа, иара хаҭала уара агәра умгозаргьы, укәша-мыкәша игылоу ауаа раҳаҭыр азы азакәан уқәныҟәароуп. Шәмеизан рҳәазар, еизатәым, аԥсхәрақәа шәымун рҳәазар, иутәым. Уи аԥсыҵәҟьа дурманшәалароуп, ҳәарас иаҭахузеи, иахьа убригьы изыхәҭоугьы изыхәҭамгьы аԥсуаа ирдыруеит аизара, ауа иуа кьынтыжә маҟа ҳәа, аӡәы диуоуп ҳәа дыззымдыруагь деиханы дцоит, уигьы аҭахымзар ҟалап. Зынӡа ҳагага ҳацәшәоҵәҟьагь ҳаҟамзароуп. Зынӡа ашә аркны, аҩны уҩнатәаны, мрак уқәымԥхаҵәҟьо, уигьы иашамзар ҟалап. Аҳауа цқьахаан аӡәгьы иԥырҳа хагаӡамызт. Егьа чымазара ыҟазаргьы, аха ажәлар зегьы уҽрылажьны акәымкәа, ухы нык-ԥхьакшәа ҳауак уфозар, шҭак уанықәлозар, баҳчак уныҵалозар, уи аӡәгьы иԥырхагаӡам. Сара ара усбарҭак сеиҳабуп, ауаҩы шьцыларак имоуп. Сара абра усура сааины снықәымԥшыр, авирус убысҟаноуп иансыхьуа. Шәтәа рҳәеит, аха 60 шықәса инҭысыз шәтәа рҳәеит, аха сара иахьа сааины аусура снықәымԥшыр, аиаша шәасҳәар, сычмазаҩхоит убри. Я уже, так сказать, человек возрастной, пережила в свое время, и гриппы были, такие гриппы, и смертельные случаи, но, может быть, немножечко наша безалаберность, недисциплинированность. Людям сказали сидеть дома, значит, сидеть. Вот я, допустим, по работе зашла, взяла и бегом вот здесь домой. А люди все равно гуляют. Если мы вот самоизолированы, нас это спасет здесь. Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо идҵаҟаҵара инақәыршәаны хәажәкыра 27 инаркны русура аангылоит ақалақь бжьаратәи, ақалақь рыҩныҵҟеи аус зуа апассаџьыртә машьынақәеи, автобусқәеи, атроллеибусқәеи. Ас еиԥш иҟоу алаҳәара ҳзыҿцәажәаз апассаџьыртә машьына рныҟәцаҩцәа иҟоу аҭагылазаашьа еилкааны ирыдыркылеит. Урҭ ражәақәа рыла, мчыбжьык инацны усурада ахныҟәгара егьа ихьанҭазаргьы, ҳтәылаҿы ачымазара ҿкы алаҵәара ҟамларц азы иаԥҵоу аԥҟарақәа ирықәныҟәатәуп. Ари аҩыза ахҭыс ыҟамзар акәын, аха ахҭыс аныҟала, ишақәнаго ала иқәныҟәатәуп, ишақәнаго ҳақәымныҟәар, ҳаԥсҭазаара иазацәшәоуп, ачымазара ҿкы ҳалалар, зынӡа ҳманшәалахаӡом. Убри аҟынтә иқәныҟәатәуп, инагӡатәуп ишақәнагаҵәҟьо. Иҟаҵоу адҵа ишаҳәо инақәыршәаны. Аӡәы заҵәыкгьы даҟаӡам мап ацәызкуа. Мап ацәызкуа ҟалозаргьы, ҳажәлар рҟны уи гха дууп. 30, 40 машьына рҟынӡа роуп иҟоу. Ауаагьы ныҟәаӡом, уи еилызкаазар акәхап, зынӡа ауаа ныҟәара иаҟәыҵит. Ус иҳақәнагоуп, ус наҳагӡароуп ҳәа ҳгылоуп акәымзар, уаҵәынахыс ҳадҵа аус аҟны ҳауп, наҳагӡоит. Уи ачымазара иахьа ара иҳарҳауа, идырҳауа аҟәрышь аасҭа хынтә, ԥшьынтә, жәантә акәым, ауаҩы иԥсҭазаара, нас, ицәгьоуп, ҳәарада, уи аганахьала уазхәыцуазар, ииашоуп ҳәа сгәы иаанагоит, нас, ахыхьчара аҭахуп, ҳәарада. Анцәа ихьчартә, Анцәа иҟаиҵааит ажәлар ачымазара ҿкы иҟоу ҳа ҳахь имааиуа. Имааиртә, иҟаҳҵартә еиԥш аҭагылазаашьа ауп ҳәа сгәы иаанагоит, ишахәҭоу аус рур, зегь маншәалахоит. Ауаажәларратә транспорт есыҽны зхы иазырхәо ауааԥсыра рзы ас еиԥш иҟоу аԥкра ауадаҩрақәа шцәырнагогьы аилкаара аадырԥшуеит. Мчыбжьык азы ҳәа акгьы ҳахьӡом. Уаҵәы инаркны амза бжьбанӡа рымҳәеи, нас иҟалеи, мне кажется, что лучше будет. Мы запасались понемножку, хлеб надо будет, спустимся, возьмём, а что делать? Макьаназы Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра адыррақәа инарықәыршәаны, ҳтәыла иахьаҵанакуа акоронавирус захьыз ҳәа аӡәгьы дшьақәыргылам. Саид Џьарсалиа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Еиҭа шәгәалаҳаршәоит, ҳтәылаҿы ишеиҿкаау акоронавирус аанкыларазы уахгьы-ҽынгьы зусура ҳәа ақәызҵо аҭелтә цәаҳәа. Иахьарнахыс ари аус адгылара азыруит агәыҳалалратә хеилак Кьарази акультура гәыҳалалратә фонд Ашанеи. Дарбанызаалак агәаҳәара змоу уахынлоума, ҽынлоума, иарбан аамҭазаалак аҭел дасыр илшоит аспециалистцәа рҿынтә аконсультациа иуразы. Аҭелқәа рномерқәа шәара шәекранқәа рҿы ижәбоит: 236 54 52, мамзаргьы 235 59 55. Убасгьы иахьа аусура иалагеит иаку аҭелтә центр. Убри ала аҭел ҷыдақәа аус рулоит Аҟәа ақалақьи егьырҭ араионқәеи рҟны. Ауааԥсыра рызҵаарақәа рҭакқәа ҟарҵалоит амедицина аусзуҩцәа. Астандартқәеи ахархәареи атехникатә хылаԥшреи рзы аҳәынҭқарратә еилакы афатә аалыҵ-ҭирҭатә дәқьанқәа рышҟа адҵа ҟанаҵоит. Хымԥада, адезинфекциа рызузарц акассақәа, авитринақәа, ашәқәа рымаақәа уҳәа адәқьан аҩныҵҟа иҟоу амыругақәа зегьы. Иалыршатәӡам агәаранқәа, аҩналарҭақәа рҿы адезинфекторцәа гылазароуп. Адәқьанқәа рыҩныҵҟа аԥшындагақәа аус руазароуп. Атауарқәа зегьы, ачеи, акондитертәи, аԥсыӡтәи, акәацтәи аалыҵқәа, ауҭраҭых, ашәыр акы илаҳәаны иҟазароуп. Ааҭыҩцәа асабрадақәа рҿазароуп, анапхаҵақәа рхазароуп. Аԥҟарақәа еилазгаз адәқьанқәа рышәқәа ркхоит. Иахьа имҩаԥысит аминистрцәа реилазаареи замҭанытәи аилатәара. Уи аартуа Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо аԥыза-министр Валери Бганба иазгәеиҭеит, ачымазара ҿк коронавирус Аԥсны аламырҵәаразы акарантин шрылаҳәоугьы, Аԥсны Ахадара русура аанкылахаӡом ҳәа. Аминистрцәа алацәажәеит 2019 шықәсазтәи абиуџьет. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Џьансыхә Нанба иажәақәа рыла, 2019-тәи ашықәс абиуџьет анагӡаразы ахашәала артәеит 10 миллиарди 133 миллион мааҭи, иазԥхьагәаҭаз 10 миллиардки 221 миллиони рҟынтә. Инагӡоу абиуџьет 9 миллиардки 800 миллион мааҭи, аплан аҿы иҟаз 11 миллиарди 184 миллион мааҭи. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит. Уахынла 7-12, ҽынла 16-21 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшынӡы аҟәандара 11 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.